trenes que llegan puntuales y otros que solo regresan. Cuando la memoria decide abrir sus ventanas, el reloj marcaba las 6 en la antigua estación. Las hojas del otoño cruzaban los andenes como cartas sin destino. Compré un billete que nunca necesitaba. Solo quería escuchar el murmullo de los viajeros antes de partir. Recordé aquella despedida, no hubo lágrimas, solo una mirada larga, una sonrisa tranquila y dos manos que entendieron que el amor también sabe dejar partir. Con los años descubrí que las estaciones no guardan personas, guardan momentos, y basta un silbato lejano para volver a encontrarlos. El tren de las 6 se llevó nuestra juventud, pero dejó en mi equipaje la serenidad de tu luz. El tren de las 6 desapareció en el horizonte, y desde aquel instante aprendí que la distancia no siempre significa olvido, a veces significa gratitud. El vagón avanzaba despacio junto a campos dorados. Las últimas luces acariciaban los árboles, como si el día quisiera despedirse sin hacer ruido. Abrí un viejo cuaderno, entre sus páginas descansaba un boleto antiguo. Sonreí. Hay recuerdos que nunca piden explicaciones. He viajado por ciudades que prometían respuestas: Madrid, Roma, Lisboa. Pero ninguna conversación ha sido tan sincera como el silencio de una ventana viendo pasar el paisaje. Quizá por eso seguimos viajando, no para llegar, sino para comprender todo lo vivido. El tren de las 6 ya no espera a nadie, como el tiempo, como la vida. Pero cada vez que escucho un silbato perdido entre la tarde, vuelve aquella calma que solo conocen quienes aprendieron a despedirse con una sonrisa. Porque el verdadero amor no siempre permanece en el mismo destino. A veces viaja para siempre dentro de nosotros. El tren desapareció, la estación quedó en silencio, y el corazón por fin comprendió que algunos viajes nunca
nunca termina. Todavía conservo una pequeña llave. No abre ninguna puerta, solo abre una parte de mi memoria. Era el balcón más pequeño de un hotel junto al mar. Desde allí cabía en el cielo las gaviotas y una conversación que nunca necesitó terminar. El viento jugaba con tu cabello mientras la noche encendía lentamente las primeras estrellas. No hicimos promesas, la felicidad no siempre necesita palabras solemnes. A veces basta una copa compartida, una melodía lejana y dos personas aprendiendo a disfrutar del silencio. Con los años comprendí que los lugares no se vuelven inolvidables por su belleza, sino por la paz que un día nos regalaron. La llave del balcón ya no abre aquella habitación, pero todavía abre una tarde de verano, un perfume, una mirada y una canción. La llave del balcón descansa en mi bolsillo como un pequeño secreto, porque hay recuerdos que no necesitan volver para seguir iluminando la vida. Hoy el hotel seguramente tiene otros huéspedes, otra historia, otro vino servido al caer la tarde. Y me alegra pensarlo, cada amor merece encontrar su propia ventana frente al mar. Nunca tuve miedo de que el tiempo cambiara los paisajes. Lo único importante era conservar la capacidad de emocionarme, porque mientras un hombre pueda detenerse a contemplar un atardecer, la juventud nunca se marcha del todo. La llave del balcón ya no busca cerraduras, ahora abre la gratitud, abre los años que aprendieron a convertirse en serenidad. La llave del balcón me recuerda que el verdadero lujo no fue aquel hotel, fue compartir una tarde cualquiera
recuerdo eterno. Esta noche volveré a guardar la vieja llave, no por nostalgia, sino porque algunas cosas nunca dejan de pertenecer al corazón. Dicen que los puertos nunca duermen, siempre hay una luz esperando a alguien que regresa. La noche caía despacio sobre los barcos anclados, las farolas dibujaban caminos de oro sobre el agua tranquila. Pedí una copa de vino frente al viejo muelle, no buscaba compañía, solo quería escuchar cómo el mar seguía contando las mismas historias. Cada puerto conoce despedidas, pero también conoce regresos. Quizá por eso su silencio nunca parece triste. Tiene la serenidad de quien ha visto pasar muchas vidas sin perder la esperanza. Hay lugares que nos enseñan a esperar y otros que nos enseñan a agradecer. Este puerto hizo las dos cosas. Sobre el mar, como pequeños recuerdos que el tiempo se negó a apagar. Las luces del puerto no preguntaban por ti, solo iluminaban el camino de un hombre que aprendió a sonreír mirando el horizonte. Un saxofón sonaba desde un barco lejano, la melodía se mezclaba con el viento salado y el perfume de la noche. Entonces comprendí que la felicidad no siempre llega haciendo ruido. A veces se sienta a nuestro lado sin decir una palabra. He cruzado océanos, he conocido ciudades magníficas, pero ninguna vista ha sido tan elegante como este instante. Una copa, el mar, la luna y un corazón que ya no necesita volver atrás para sentir
sentirse completo. Las luces del puerto seguirán encendidas cuando ya no esté aquí. Iluminarán a otros viajeros, a otros enamorados, a otros soñadores. Y quizá alguno descubra lo mismo que descubrí yo, que el verdadero amor no se mide por el tiempo que permanece, sino por la paz que deja cuando se convierte en recuerdo. La última embarcación desapareció entre la niebla. El puerto apagó sus voces, pero el mar continuó cantando la canción que nunca termina. Hay perfumes que desaparecen del aire, pero nunca del recuerdo. El verano se despedía con una luz color miel. Las sombrillas ya descansaban cerradas sobre la arena, como si también ellas supieran que toda estación merece un final elegante. Llevabas un vestido claro, yo llevaba el mismo sombrero de lino que el viento intentaba robarme. Paseamos sin prisa por el malecón. Hablábamos de libros, de ciudades, de la música que aún sonaba en los viejos tocadiscos. Nunca hablamos del mañana. Los momentos perfectos no necesitan hacer planes. Cuando el sol tocó el horizonte, comprendí que la belleza siempre sabe cuándo marcharse. Fue el último perfume del verano, el que decidió quedarse. No tu voz, no tus pasos, sino aquel instante que aún perfuma las tardes de mi memoria. Fue el último perfume del verano, ligero como la brisa, sereno como una despedida que nunca necesitó explicaciones. Hoy camino por otra costa, el mar tiene un color distinto, las gaviotas también parecen nuevas, y sin embargo, cada vez que una flor de jazmín se mezcla con la sal,
discreta, una copa de vino blanco, el sonido lejano de un piano o el perfume que dejó una tarde antes de desaparecer. Quizá por eso la felicidad siempre regresa, vestida de sencillez. Fue el último perfume del verano, el regalo que dejaron los años, no para vivir en el pasado, sino para recordar que hubo días tan hermosos que todavía iluminan el presente. Y mientras exista una tarde junto al mar, una melodía suave y una copa levantada hacia el horizonte, el corazón seguirá encontrando motivos para sonreír. La brisa permaneció y en ella, como un secreto invisible, aún viaja el perfume de aquella tarde. Hay canciones que empiezan antes de la primera nota, empiezan cuando alguien coloca un disco sobre un viejo tocadiscos. La aguja encontró el primer compás y de pronto la habitación volvió a tener 20 años menos. Las cortinas abiertas, una lámpara encendida, dos copas esperando sin ninguna prisa. No recuerdo de qué hablábamos, los años se llevan las palabras, pero conservan la forma en que reíamos cuando la música llenaba todos los rincones de la casa. Qué extraña virtud tienen las melodías, nunca preguntan cuántos años han pasado, simplemente vuelven a sentarse junto a nosotros. Cuando sonaban los vinilos, el tiempo olvidaba correr, la noche parecía infinita y el corazón no conocía los relojes. Cuando sonaban los vinilos, cada canción era una ventana abierta. No hacia el pasado, sino hacia la mejor versión de quienes fuimos. Hoy el tocadiscos descansa en un rincón, la madera ha perdido brillo, pero todavía gira con la misma elegancia cuando una tarde tranquila le pide volver a cantar.
Sirvo una copa de vino, abro la ventana y dejo que la música converse con el viento. La vida cambia los muebles, las ciudades y los calendarios, pero nunca consigue cambiar la emoción sencilla de escuchar una canción que conoce nuestro nombre sin pronunciarlo. Quizá ese sea el verdadero lujo, poder volver sin moverse. Cuando sonaban los vinilos, aprendimos que el amor también podía hablar en silencio. Cuando sonaban los vinilos, las despedidas parecían más suaves, porque siempre existía otra melodía esperando comenzar. Y mientras una aguja encuentra un viejo disco, mientras una noche invite a recordar, seguirá viviendo esa parte de nosotros que nunca dejó de creer en la belleza de las cosas sencillas. El disco termina, la aguja se detiene, pero la melodía permanece un poco más dentro del corazón. Dicen que las postales solo muestran lugares. No es verdad, también guardan la temperatura de un recuerdo. Encontré una caja antigua entre libros olvidados. Dentro dormían fotografías, billetes de tren y 3 postales escritas con una caligrafía que el tiempo nunca consiguió borrar. Una venía de Roma, otra de Sevilla. La última solo tenía dibujado un mar gris bajo un cielo de invierno. No hablaban de promesas, hablaban del clima, de un café pequeño, de una plaza silenciosa y de lo hermoso que era caminar sin mirar el reloj. Qué elegancia tenía aquella manera de decir te extraño, sin escribirlo. Los años nos enseñan idiomas nuevos, el de la paciencia, el de la gratitud y el de las cartas que saben decir mucho más que las palabras. Las postales del invierno siguen viajando hacia mí.
no cruzan fronteras, cruzan la memoria con la calma de la nieve que cae sobre los tejados, las postales del invierno nos piden regresar. Solo recuerdan que hubo un tiempo en que la felicidad cabía entera dentro de un sobre. Esta tarde he vuelto a leerlas, después preparé té, abrí la ventana y dejé entrar el aire frío. No sentí tristeza, sentí ese extraño privilegio de haber vivido momentos que aún conservan su luz. Tal vez la verdadera riqueza no sean los lugares visitados, sino las personas que transformaron cada ciudad en un hogar pasajero. Porque una calle sin recuerdos es solo una calle, pero una calle que compartimos termina formando parte del corazón. Las postales del invierno seguirán aquí. Cuando cambien los calendarios, seguirán hablando con su voz de papel, con su tinta serena, con su silencio elegante. Y cada vez que vuelva a leerlas, no buscaré revivir el ayer. Solo agradeceré que la vida me regaló historias lo bastante hermosas como para seguir viajando sin moverse de un cajón. Cierro la caja, apago la lámpara y descubro que algunos inviernos nunca tuvieron frío, porque siempre estuvieron llenos de recuerdos. Hay jardines que florecen cada primavera y otros que florecen solamente cuando los recordamos. Entré por la vieja reja cubierta de enredaderas, el sendero seguía allí, dibujando la misma curva hacia un banco de madera que conocía demasiado bien el peso de las conversaciones lentas. Las rosas habían cambiado el aroma. Fue en aquel jardín donde entendimos que el amor no siempre necesita prometer eternidades. A veces basta
basta con compartir el último sol de una tarde tranquila y dejar que el silencio termine la conversación. Las flores nunca preguntan quién volverá, simplemente abren sus pétalos cada estación. Quizá por eso siempre parecen más sabias que nosotros. Fue en aquel jardín donde aprendí el tiempo, no como un enemigo, sino como un jardinero que poda los recuerdos para que florezcan los más hermosos. Fue en aquel jardín donde comprendí que algunas despedidas también pueden oler a jazmín y a serenidad. Me senté en el mismo banco, un niño corría persiguiendo mariposas. Una pareja mayor caminaba despacio, tomada de la mano. Sonreí, la vida siempre encuentra nuevas maneras de continuar la misma canción. Durante años creí que la felicidad era llegar lejos. Hoy sé que también consiste en saber regresar a un lugar sin esperar que nada permanezca igual, porque el verdadero lujo es descubrir belleza incluso en aquello que cambió. Fue en aquel jardín donde aprendí el tiempo, donde cada hoja caída escribía una historia distinta. Fue en aquel jardín donde entendí que el amor maduro no retiene, no exige, no persigue, solo agradece haber compartido una parte del camino. Y mientras exista un jardín, una tarde serena y una suave brisa, siempre habrá una razón para volver a creer en la elegancia de los recuerdos. El Jardines cerró sus puertas, pero la primavera decidió quedarse dentro de mí. La lluvia tiene una manera muy elegante de borrar el ruido y de dejar que los recuerdos hablen primero. Lisboa olía a piedra mojada y a café recién servido. Los tranvías subían lentamente
por calles antiguas, como si también ellos quisieran disfrutar de la tarde. Desde una ventana abierta escapé una melodía. No conocía la canción, pero sentí que ya la había vivido. Caminé sin paraguas. Hay ciudades que merecen tocarse con las manos. Las gotas resbalaban despacio sobre los balcones, igual que los años resbalan sobre la memoria. No pensé en volver atrás, pensé en la suerte de haber compartido una época que todavía sabe iluminar mis pasos. Después de la lluvia en Lisboa, el cielo aprendió otro color, y yo aprendí que el amor también puede quedarse en la calma de una despedida. Después de la lluvia en Lisboa, las calles brillaban como un viejo espejo. En ellas no vi el pasado, vi la gratitud de haberlo vivido. Entré en un pequeño café, un hombre mayor leía el periódico junto a la ventana. Una pareja compartía un pastel sin decir demasiado. Comprendí que la felicidad siempre ha preferido las voces bajas. La vida me llevó por muchos caminos. Conocí hoteles, aeropuertos, plazas y océanos. Pero algunas ciudades no permanecen por sus monumentos. Permanecen porque un día nos enseñaron a mirar el mundo más despacio. Después de la lluvia en Lisboa, el aire tenía aroma a esperanza. Los adoquines guardaban el reflejo de las últimas luces. Y mientras la noche abrazaba la ciudad, comprendí que el tiempo no nos quita los momentos felices, solo los convierte en una compañía discreta para las tardes que llegan con el corazón en paz. La lluvia cesó, las campanas volvieron a sonar y la ciudad, con una sonrisa silenciosa, me recordó que algunos viajes continúan mucho después del regreso. Siempre elegía la mesa junto a la ventana, no para mirar afuera, sino para dejar que la luz
entrara despacio en los recuerdos. El comedor del hotel olía a pan recién hecho y flores blancas. Los camareros caminaban con la calma de quien entiende que una buena noche nunca debe tener prisa. Pedí el mismo vino, no por costumbre, sino por gratitud. Frente a mí había una silla vacía, pero nunca me pareció una ausencia, porque algunos lugares aprenden a conservar la conversación mucho después de que las voces se marchan. La elegancia no consiste en olvidar, consiste en sonreír cuando un recuerdo vuelve a sentarse frente a uno. La mesa junto a la ventana todavía conoce mi nombre. Cada copa, cada mantel, cada reflejo del cristal me recuerda que la felicidad también tuvo una dirección. La mesa junto a la ventana nunca pidió que regresaras, solo me enseñó que el amor puede quedarse en los pequeños rituales de la vida. Una pareja celebraba un aniversario. Él acomodó su abrigo sobre los hombros de ella. Sin decir una palabra, pensé que los gestos más sencillos son siempre los que envejecen mejor. Levanté mi copa, brindé por los años que saben convertir el cariño en tranquilidad. He descubierto que la vida no se mide por los lugares que visitamos, se mide por las mesas donde reímos, por las ventanas desde donde vimos caer el sol, por las personas que hicieron de una cena cualquiera un recuerdo eterno. Y eso ningún calendario puede borrarlo. La mesa junto a la ventana seguirá esperando a otros viajeros, a otras historias, a otros brindis. Y mientras la luz del atardecer acaricie los cristales, alguien comprenderá que la verdadera fortuna nunca fue el hotel, ni el vino, ni la vista. Fue compartir un instante sencillo que con los años terminó convirtiéndose en toda una vida. De silencio, de gratitud y de paz.
de paz. Hay cartas que nunca llegan a un buzón, no porque falte una dirección, sino porque nacieron solo para descansar dentro del corazón. Aún recuerdo aquel hotel frente al mar de Cartagena. Las cortinas se movían con el viento de la tarde, mientras el sol pintaba de oro los balcones. Tu risa llenaba el silencio sin necesidad de promesas. Éramos dos viajeros creyendo que el verano podía detener el tiempo. Después llegaron los años, los trenes, los aeropuertos, las ciudades con nombres distintos. Madrid me habló de nostalgia, Roma de despedidas elegantes, y París me enseñó que algunos recuerdos nunca envejecen. Nunca te pedí que volvieras, el amor verdadero no conoce la palabra obligación, solo sabe agradecer lo que una vez tuvo entre las manos. Guardo cartas que nunca envié, escritas con la tinta del ayer. No buscaban encontrarte, solo querían recordar que una vez la felicidad tuvo tu nombre. Hoy guardo cartas que nunca envié, como quien conserva una flor entre las páginas de un viejo libro, porque algunos sentimientos no necesitan respuesta para seguir viviendo. Esta noche descorché un vino mirando el Mediterráneo. El piano del salón vecino tocaba una melodía antigua. Sonreí sin darme cuenta, comprendí que la vida no siempre nos devuelve lo que amamos, pero siempre nos deja la belleza de haberlo vivido. Quizá algún día leas palabras parecidas en otra voz, en otra ciudad, bajo otro cielo, y sin saber por qué sentirás que alguien te dio las gracias en silencio. Tal vez ese hombre sea el mismo que una tarde aprendió que el amor también sabe despedirse con elegancia. Y guardo cartas que nunca envié y ya no pesan en mi voz. Ahora son parte del paisaje, como el mar, como el viento, como el último rayo de sol. Guardo cartas que nunca envié, porque el tiempo no borra lo vivido, solo convierte los recuerdos en una música serena que uno aprende a escuchar cuando cae la tarde.
pasos. No hará falta decir una palabra, bastará una sonrisa para comprender que algunas historias jamás terminan. Simplemente aprenden a quedarse para siempre. Para siempre. Hay cafés que nunca cierran, aunque cambien los dueños, aunque cambien las calles, siempre queda una mesa esperando un recuerdo. Volví una tarde de octubre, cuando la lluvia apenas comenzaba. El viejo reloj seguía marcando una hora que parecía no avanzar. Pedí el mismo café de siempre, sin pensar demasiado. La ventana conservaba el mismo reflejo dorado de los árboles del paseo. Nadie preguntó por nosotros, tal vez la ciudad también aprendió que algunos nombres merecen descansar en silencio. El camarero sonrió como quien reconoce a un antiguo viajero, y por un instante todo volvió a ser sencillo. No vine a buscar el pasado, vine a saludarlo como se saluda a un viejo amigo. El café de la plaza todavía guarda tu voz, entre el aroma del invierno y la luz del atardecer. El café de la plaza no conoce la tristeza, solo conserva la elegante costumbre de recordar sin hacer ruido. Una pareja reía junto al piano del salón. Pensé que el amor siempre encuentra una nueva melodía, aunque cambien los protagonistas. Levanté mi copa de vino mirando la calle y brindé por todo aquello que la vida nos permitió vivir. Con los años he descubierto que la felicidad no consiste en regresar, consiste en poder volver sin sentir que falta algo, porque cuando el corazón ha sabido agradecer, hasta los silencios se convierten en buena compañía. El café de la plaza seguirá después de mí, alguien ocupará
nuestra antigua mesa. Mirará la lluvia, sonreirá sin motivo y quizá comprenda que el verdadero amor nunca desaparece. Simplemente aprende a vivir entre los pequeños lugares que jamás olvidamos. Cuando vuelva el otoño, sé exactamente dónde encontraré otro hermoso recuerdo. En la misma plaza, con el mismo café y una nueva tarde dispuesta a enseñarme que el tiempo también sabe sonreír. Las ciudades tienen una costumbre, esperan a que caiga la noche para decir todo aquello que el día prefiere callar. La avenida comenzaba a llenarse de reflejos, los escaparates encendidos dibujaban pequeñas constelaciones sobre el pavimento mojado. Caminaba sin destino, como quien conoce que algunas noches no buscan respuestas, solo compañía. Pasé frente al hotel donde una vez compartimos un balcón. Las ventanas eran distintas, los huéspedes también. Solo la luna seguía ocupando el mismo lugar sobre el mar. Qué curioso, el tiempo cambia los nombres, pero nunca la emoción de volver a un recuerdo amable. La ciudad encendía sus luces como si celebrara la memoria. Cada farol iluminaba un instante que el corazón se negó a olvidar. La ciudad encendía sus luces y yo sonreía en silencio, porque entendí que algunas historias no necesitan regresar para seguir acompañándonos. Entré en una pequeña librería, compré un libro sin mirar el título. A veces uno elige los caminos igual que elige los buenos recuerdos. Por intuición, después pedí una copa de vino, brindé por los años, por las personas que dejaron elegancia en nuestra vida
y por aquellas que supieron marcharse sin romper la belleza del ayer. He aprendido que la madurez no consiste en olvidar, consiste en mirar hacia atrás sin sentir tristeza, en descubrir que incluso los adioses más discretos pueden convertirse en la parte más serena de nuestra historia. La ciudad encendía sus luces mientras el cielo vestía de azul profundo. Yo seguía caminando con la tranquilidad de quien ya no persigue lo imposible. La ciudad encendía sus luces y comprendí que el amor verdadero no siempre permanece a nuestro lado. A veces permanece en nuestra manera de mirar el mundo. La noche siguió su camino y yo también, con un paso tranquilo, una copa medio llena y el corazón agradecido por todo aquello que alguna vez tuvo la fortuna de vivir.